Чӑваш халӑх художникӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа ҫак кунсенче 80 ҫул ҫитет. Паллӑ геральдиста, педагога халалласа республикӑри культура учрежденийӗсенче куравсем, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш наци библиотеки паллӑ ӳнерҫӗ кун-ҫулне пултарулӑхне тишкерсе электронлӑ диск хатӗрленӗ. Наци библиотекин кӗнеке палати тата информаци технологийӗсен уйрӑмӗ диска Элли Юрьевӑн биографине, еткерлӗхне, литературӑри пултарулӑх ҫулне сӑнлакан фото тата видеоматериалсем кӗртнӗ. Диска чӑвашла тата вырӑсла хатӗрленӗ. Тем тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем те пур. Ача чухнехи, икӗ ҫулхи Элли Юрьев, ашшӗ-амӑшӗ нумай-нумай ҫын пек сӑнӳкерчӗксем килсе пачӗҫ тата видеоматериалсем. Вот ҫавӑнтан тупрӑмӑр вӗсем Элли Юрьев калаҫнине, унӑн сассине илтсе курма пултаратпӑр паян. Тата вӑл хӑйӗн мастерскойӗнче мӗнле ӗҫленисене веҫех ӳкерсе илнисене ҫавсене паян кӑтартма пултаратпӑр. Элли Юрьев Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене, кӗнеке графикине, паллӑ медалӗсене, кӑкӑр паллисене, тимӗр укҫасен ӗлкисене тунӑ. Ҫавӑн пекех шрифт, плакат, живопись енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗ. Хальччен никам та курман сӑнӳкерчӗксем те пур ку электронлӑ пухмачра. Вӗсемпе художникӑн мӑшӑрӗ Галина Алексеевна тивӗҫтернӗ. Эпир чӑвашсем пулнӑ май пире чӑваш ҫыннисене, чӑваш ачисене, чӑваш халӑхне уйрӑмах кирлӗ пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та тавах сире, Галина Алексеевна. Тӗрӗссипе каласан, Элли Юрьев килте упранакан ӗҫсене тахҫанах музейсене, архивсене парнеленӗ. Уйрӑмах 50-60 ҫулхи юбилейсене паллӑ тунӑ чухне. Йӑлтах чӑваш халӑхӗшӗн. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл ырӑ тума васкӑр тесе калама юратнӑ. Килте ытларах нумаях ҫук ҫав. Пӗтӗмпе ӳнерте Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пин майлӑ ӗҫсем, картинсем упранаҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ ялӗнче ҫуралнӑ каччӑ пӗчӗкренех тӑван тавралӑх илемӗпе киленсе ӳснӗ. Уйрӑмах летчик пулас ӗмӗтпе ҫунатланса ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа парашютпа вӗҫме юратнӑ. Анчах та шӑпа ӑна урӑх ҫулпа уттарнӑ. Медкомиссие тухаймасӑр вӑл ӳнер училищине, унтан Тбилисири ӳнер академине вӗренме кӗнӗ. Живопиҫ графика енӗпе хӑпартланса ӗҫленӗ. Каникулсенче Чӑваш кӗнеке издательствинче ӳнер редакторӗнче тӑрӑшнӑ. Трак енсем паллӑ ентешӗ ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ тӗле тӗплӗ хатӗрленнӗ. Пирӗн халь сочиненисен ӑмӑртӑвӗ пырать шкул ачисем хушшинче. Районти Еле Юрьев ячӗллӗ Кӗҫӗн музее экскурсине ҫӳрететпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн чӑвашри пӗр поэт ҫине тӑрса халь поэма калӑплать. Поэмине эпир август уйӑхӗнче пичетрен кӑларасшӑн. Республикӑра Элли Юрьев фончӗ ӗҫлет. Красноармейски районӗнче вара унӑн ячӗпе виҫӗ урам хисепленет, музей ӗҫлет. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика.